Yo, what's up guys? Pierre Andre is back. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera pada korang yang menonton channel Pierre Andre Vlog. Yes, kita kembali lagi dengan kita punya rancangan yang menarik guys. Apa khabar korang? Adakah korang dalam keadaan yang sihat? Kalau sihat, Alhamdulillah, syukur kepada Allah atas nikmat sihat yang Allah berikan kepada kita guys. Sebab banyak antara pada kita ni yang selalu ambil enteng tentang kesihatan guys. Sebab dia orang ingat kesihatan ni dapat percuma. Memang Allah bagi percuma, kita je yang tak pandai jaga guys. Sebenarnya guys, inilah antara nikmat yang banyak orang tak berapa peduli, nikmat kesihatan. Sehinggalah apabila kita jatuh sakit, barulah kita rasa menyesal tak sudah guys. Sebab tu bila Allah bagi sihat, kita jaga tubuh badan kita, dan kita kena banyak-banyak bersyukur kepada Allah atas nikmat kesihatan yang Allah berikan kepada kita guys. Okey, sebelum tu aku nak mengambil kesempatan untuk mengucapkan takziah buat keluarga Abang Mamat Khalid, di mana arwah ni aku kenal dengan arwah Abang Mamat Khalid, tapi taklah rapat. In fact aku pun tak pernah bekerjasama dengan dia, tetapi sempat jumpa beberapa kali dengan arwah, dan memang arwah seorang yang sangat mesra, orang yang mudah untuk kau bawa bersembang, orangnya baik guys. Dan memang bila kita dengar tentang arwah telah pergi kembali ke pangkuan Allah SWT, memang satu berita yang sangat menyedihkan guys. Memang satu kehilangan, bagi pendapat aku lah, kehilangan besar buat industri perfilman Malaysia ni. Walau macam mana pun, kita sebagai manusia tidak boleh menafikan yang nyawa kita di dalam genggaman Allah. Bila-bila masa saja Allah boleh ambil nyawa kita guys. Dan memang bila seseorang tu pergi, memang sedih guys, tapi itulah hakikat yang kita perlu terima. Setiap daripada kita pasti akan pergi menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jom kita sama-sama berdoa dan sedekahkan Al-Fatihah buat Abang Mamat Khalid guys. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, ada lagi cerita yang aku rasa sangat menyedihkan, di mana kalau kita dengar cerita ni, dia sangat-sangat menakutkan pasal ia melibatkan tentang pengakhiran segala-galanya, iaitu kiamat guys. Dan kita tahu kiamat ini adalah nyata dan benar, cuma ia masih belum terjadi lagi. Tetapi akan ada tanda-tanda yang menunjukkan kiamat akan terjadi. Dan apa yang kita akan saksikan kejap lagi guys, apa yang akan di-sharekan oleh sebenarnya benda ni dah kecoh pun, tapi aku just nak share dengan korang lagi lah. Sesuatu yang aku rasa kita kena prepare, kita kena buat persediaan rapi guys. Pasal aku percaya kita ni hidup di akhir zaman, dan kita pun tak tahu bila akan terjadinya kemunculan Imam Mahdi ataupun kemunculan Dajjal. Ini yang paling kita takut guys. Dan kalau korang buka media sosial yang mana yang ada Instagram, mesti korang akan ternampak artikel-artikel mengenai macam aku buka di satu artikel di Jabatan Netizen Negara. Sekali lagi aku nak ucapkan terima kasih lah dekat Jabatan Netizen Negara ni, pasal dia banyak up benda-benda yang aku rasa ada manfaat bila kita baca. Macam aku baca, dapat sesuatu yang kita boleh ambil iktibar. So kalau kau tengok dekat IG Jabatan Netizen Negara 20, kat sini tulis viral di sosial media, umat Islam satu dunia kecewa dengan Arab Saudi kerana berpesta di hari kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ini aku sedih guys. Ini aku sedih. Sebabnya apabila kita mendengar nama Arab Saudi, of course kita dah terbayang dalam kepala kita Mekah nombor satu, Madinah, dan juga benda-benda yang telah diperjuangkan oleh Rasulullah SAW dan juga sahabat-sahabat baginda, yang kita umat sekarang ni sangat-sangat terhutang budi dengan para sahabat, dan mereka memang memperjuangkan segala-gala yang mereka ada untuk menegakkan tauhid dan menegakkan agama Allah guys. Dan hari ini, di mana kita ni umat yang berada di akhir zaman dah mula nampak petanda-petanda awal yang kita memang berada di akhir zaman.
Kalau hari tu aku pernah share satu video di mana aku percaya dengan kemenangan Taliban di Afghanistan adalah petanda awal kemunculan tentera panji hitam. Tapi orang alam, aku tak boleh nak cakap benda tu betul atau tak, tapi tanda-tanda nampak macam begitu. Tapi orang alam semuanya masih semuanya terletak di tangan Allah. Allah yang tahu segala-galanya. Aku tak pandai guys. Aku memang tak pandai dan aku cuma beranggap yang mungkin ia adalah petanda awal apabila Taliban menang kembali Afghanistan. Okey, sekarang ni kita tengok pula viral pula dekat media sosial Arab Saudi, negara yang memang umat Islam pandang tinggi lah, sebab kita tahu Kaabah kita berada di Mekah kan, dan memang itu adalah di dalam tanah Arab Saudi. Dan hari ni kita melihat dia orang berpesta guys. Sebenarnya ada video dia, dan aku rasa sebelum aku nak bercerita banyak lagi atau nak bahas sikit tentang benda ni, kita tengok dulu video ni guys. Itu dia guys. Astaghfirullahalazim. Nauzubillah min zalik. Guys, aku sebenarnya terus terang aku cakap aku takut guys bila munculnya video-video macam ni. Ini satu gambaran yang jelas menunjukkan yang kita kena bersedia. Kita kena bersedia daripada segi mental dan fizikal, dan yang paling penting, adakah kita dah bersedia dengan iman kita? Dengan siapa yang kita akan berpegang teguh nanti guys? Sebab apabila keluarnya Dajjal, ini sesuatu yang bukan main-main guys. Memang inilah penentu kehidupan kita di akhirat nanti. Adakah kita menjadi pengikut Dajjal atau kita akan menjadi pengikut Imam Mahdi? Dan minta-mintalah supaya kita tak, kalau boleh aku ni, kalau boleh takut nak menghadapi zaman akhir zaman ni, especially bila kemunculan Dajjal. Pasal apa? Bila munculnya Dajjal guys, walau macam mana pun hebat seseorang ni, dia ada ilmu agama yang kuat dalam diri dia, apabila dia jumpa je Dajjal guys, itu yang kita takut. Sebab belum tentu dia boleh menang bahas atau menang dengan Dajjal. Pasal memang siapa saja yang jumpa Dajjal, dia akan ikut Dajjal. Ini aku takut guys. Ini yang paling aku takut. Dan bila kita tengok video-video tadi tu, kita dah nampak negara Arab Saudi, negara Arab yang kita pandang tinggi hari ini, telah nampak dia punya betul lah kata apa ni, bila perang pertama nanti Imam Mahdi adalah dengan golongan Arab. Itu perang yang pertama guys. Sebelum nanti akan ada perang dengan Parsi dan juga Romawi. Rom yang di sini maksud dia bukanlah Rom yang kita belajar yang zaman Julius Caesar dulu. Rom yang sini mungkin dimaksudkan adalah golongan Eropah. Tapi aku bukan nak pergi cerita pasal perang tu dulu guys. Sebab yang buat aku dulu aku terfikir, kenapa bila muncul ini Imam Mahdi, golongan pertama yang kita akan berperang, itu Imam Mahdi akan berperang adalah golongan Arab. Kenapa? Dan bila munculnya video-video macam ni, maka aku rasa dah semakin jelas visual dan dalam kepala aku, memang akan banyak orang daripada golongan munafik ni sendiri guys. Walaupun di Islam
Tetapi Islam dia bukanlah Islam yang jelas, guys. Sebab tu aku takut, guys. Sebab aku takut kita ni Islam hanya pada IC saja, tapi pegangan kita, iman kita, adakah kita cukup kuat? Sebab kalau kau tengok video tadi, guys, kau boleh nampak orang yang bergelek-gelek tu pakai jubah, guys. Pakai jubah. Boleh bergelek-gelek. Bukankah pada pendapat kau ini sesuatu yang menakutkan? Pasal luaran dah tak melambangkan lagi keimanan seseorang tu. Sebab tu aku selalu nasihatkan diri aku, melihat seseorang bukan melihat pada luaran dia. Sebab bila kita lihat luaran dia, belum tentu dalaman dia seindah luaran dia. Boleh jadi dalaman dia lebih buruk daripada orang yang berpakaian tunggang langgang, yang kita nampak macam, rosak dia ni. Pakai macam apa dia ni, macam pakai jeans ketat, jeans lusuh, pakai t-shirt biasa, lepas tu pergi semayang. Macam mana ni? Sebab bila kita first kali kita ada pandangan yang negatif terhadap luaran seseorang, maka yang negatif tu adalah kita, bukan orang yang kita lihat. Sebab tu kita kena selalu bersangka baik, berfikiran positif. Sebab mungkin orang yang kita lihat ni, orang yang berpakaian hebat ni, belum tentu hebat dalaman dia, guys. Sebab tu bila sekali lagi bila aku tengok balik video yang kita tengok tadi, bila keadaan di Arab Saudi sudah mula membuka jalan benda-benda yang batil ni masuk, bersiap sedialah, guys. Bersiap sedialah, guys. Kita kena prepare, guys. Kita kena prepare. Yang paling penting iman kita kena kuat, kita kena teguh pegangan kita. Takut, guys. Kalau aku fikir benda ni, takut, guys. Sebab ini sesuatu yang akan menentukan kehidupan kita di akhirat nanti, guys. Dan itulah, guys, aku harap video yang kita tengok hari ni dapat memberi pengajaran dan juga nasihat yang mendalam buat diri kita, guys. Supaya kita sama-sama, guys, dapat ambil iktibar benda ni, dan sama-sama kita dapat prepare diri kita bila datangnya satu hari yang kita tak duga tu, guys. So, guys, untuk malam ni banyak benda yang menyedihkan dan juga menakutkan yang kita harus hadapi, tapi inilah realiti yang kita perlu lihat adalah ke mana kita nak bawa diri kita, guys. So, guys, mana ada tengok pada awal sampai habis, aku ucapkan jutaan terima kasih. Mana yang belum subscribe video ni, please subscribe dan please share video ni dengan kawan-kawan korang. Sehingga kita jumpa untuk kita punya next video. Korang jaga diri baik-baik, stay safe, stay cool. Guys, korang memang awesome. Ciao.